guys, matong adlaw nitong tanan. Diag hapon ko ras kapurami. Laglaag. Makalingawas daw tun. Kay aliwaros man. Arang inita pa tun. So hot. Oh no. Hide. Sinaw. Ato lagi ibabaw dapat trakay na kuha na po dari karang nai suko dapat sila pananam dahil po nagkuha ang hapon naglarot og tagod makalingaw po tanawon ni maglarot og tagod kasoy paglarot og tagod ay wa may basak doon sa amo asa yung harapit mas bati ladyo na dagat din to no. Dagat ni. Pero kung kakamaw kag mga panginhas. Nadang. At nga ba ng manginhas dang ga haniti pa nito ka mas bati. Wow, so many. White flower. Where? Patingog ka pa sa hipan. Dalton. Mga tangya na maglagot. Bad. What? Oh. You. What? What's this? Oh. Oh, repeat. What's this? Uy! Nagkuhan siya, nagkarang may waro ko naka Spelling ni dyan. nag-spelling siya P-I-C Oh, okay. Sir, this one. Okay, Dalton. Sir Dalton. Then na. Spill, dali. The letter. What letter is this? Letter? Sige, patingog lang sa nipo. Dalton. Ay, wa naman. Bad. Ganha ka garap ng apotika. P-I-C-A. Murang mag-grade 1. Lily. Kusong ka ah. Ay, motorbike. Hide. Mag-spell. Dali. Okay. This one. Spell this one. Hindi ka maglagat. This. What letter? Okay. Okay. I. Wow, Okay. This one. Uy. This one. Bye-bye. Let's go inside. Here comes spelling. Grabing. So many white flower. So many white flower tag. That's so many white flower. Count. How many? Count the flower. flowers? How many flowers? Count the flowers. How many? Flower dam. Oh no. Count the white flower. White flower dam. Uh-oh. White flowers. Hag. It's hag. Kahalak ka. Tawag sa nakadaog. Uh-oh. Ton. So, Katong imong nabunatan, wa. Daton. This one, what's this? Tatin na tatay trees. Papa tree dam. Where? Hamari papaya tree. Pamanday papaya tree. Wala namang kaban. Oh, naday. Hamari papaya tree, waman. Agasawa pa. Bye, white flower. Imo nang gihurot tag pangibot. Here's a fig tree. Big tree. Here's a fig tree. That's a big tree. This is
In Bisaya, this is agusahis tree. Fake tree. Na, agusahis beto ni siya agusahis sa gitawag dag wild fig tree na daghay bunga. Wow, so many. Where? So many big fruit. Some make me food. Lagi mong fruit kay trub man, trub. Where is the tipo tree? Where? Where is the tipo tree? Here's the people. Nanawag ka natin. Nagkakadaog. Nanay? Nanawag ka natin. Nagkakadaog. No, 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 no. Sana all. Mau na dang? Yak! Help me! Hoy, ada motorbike. Naik motorbike. So many. Help me! Mommy dog. Napagi pa si Sandanggan. Si Sandangputang, ikaw. Murab lagi nagmotor na. Mura ko. Karang katudas mga agianan. Inig pa dong sa napo. Ato kuno pa dong sa Lola Lita House. Tsa! Hala! Oo! Coconut! Is it coconut? Coconut, tita. Coconut tree daon. Magtumpa naman taga sa kalubik kaya pagkita ni mo. Wow! Kanton, sama ni ton? Doon, sama ni? What's this? Sama ni? Hala! Mami dog, ni mami dog! Uy, hala! Daton, Ton! monkey. Monkey climb. Monkey! What is the sound of monkey? Monkey! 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 Coconut! Hide, man! Motorbike! Hide! Monkey! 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 There's a motorbike. Oh no. Monkey! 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 Kakabot! Monkey! Monkey rabbit. Yan, may truck! Hala, abog to, abog. Erta. Dapin. Garam jagas. Dani ugri ni mabatasan maglakaw-lakaw mo jenis gawas ni sisirang isa. Na, agusahis toon para manis. Kani agusahis ko, ani mo ni kuskusa kunat sa kaldero para di siya ma item. La. Nagagit La. na. Ginaganan. Maglagot lagi. Sa ngipon yun. Kinsa man to? Ha. Monkey. Ha. Garag na ako. Na, may buwak kay mong dunggan. Mura mag-uwan kagawas og bayo sa katuig karado. Git inside na. Inside. Bye. Bye.
Outside. Yan sana. Inside. Passion. Mushroom. Passion. Mushroom. Mushroom. Ah, gatong na eh. Katong pagsigaw. Sam. Bye na. Thank you. Tita. Tita. Thank you na, thank you. Thank you. Ate, thank you. You want banana? You like banana? Tita. Tita. Thank you na to. Thank you na. Thank you na, say thank you. Bye. Thank you. Bye, Tito. Hey. Hala. Oh, yeah. Banana? You want it? You want it banana? Ha? Eat ka banana? Hala. Kasig banana. Nalay sa sunod. Thank you sa saging. Ina, thank you sa banana. Ina, thank you sa banana. Yeah, thank you sa banana. Ito, banana. Na may banana gihatag. Kana. Tito, tree. Mingo tree. Minggo 3. Minggo. Mingo tree ko. Minggo 3. Tato na. Diyan ako inadawat nga. Pinaskuhan. Tato na. Usa ka sipi nga saging. Tato na. Kuan mamidari, pamili unggoy. Tato na. Tato na.